Colorado tengo casa allá, entonces quiero. Vou coller todo esto. Déxalo. No, no, coca non vai a buscar, que tomamos aquí o último e marchamos. Non vai, non. Me quedar porque eu paguei tres. No, espera. Eh? Eu paguei tres. E outros tres? Claro que.